Jong ne khom diu api in. Chulai muna ho jong api in. Chulai chang koi. Ke Pathen loupina. Kidang tah a Pathen in tu chunga, tu chung gal a ipanpina ho. Ama hi hi le, ama min pi Alex. Alex, meichang ijat ham simi o. Meichang khat, meichang ni, meichang thum, meichang li, meichang nga. Ina thei nge. Gup. Na. Ama hi Alex, Alex ina. Bom in akha a. Athi thei hi. Akenga meichang khat um a. Chilai a bu kikah um a la la doh kha hi. Oh. Chiva aban bula jong thi jong kah um a. Chilai a lut khu silanga para khu kakai doh hi ken ka. Chilai khu kah chu na sung. Alutna kibol ji lou hi. X-ray a kive a chuna chu ning adang khat a. Praise the Lord. Ki ala hisap kibol a kila. Na. Chilai ok sunga hi. O, langa jong hi. Chilai a lut vanga khu. Ok sunga lut. Che pai le. Che pai le ana gui ho. Na, ata kia ho, air pipe ho sukha thei. Ding, ding, ding. Chupa le, a ko di se chu. Akam hatu ko be sa u. Si meichang in akha na. Meichang in akha. Adang a leng chu, adang a chang ni o den hi. Adang chu a ko pai khai le a ho bo sunga lo. Oh, kati. Akisai sai le na. Amen. Chulai a, Pathen in ahuhdoh. Lulun hi kila hi le ama jong hi. Meichang hi, na o, i vet diu ha. Alutna. Na mon sa lo le. Chilai bom hi ong dan hi, chilai hi leng hi bom hi, noiya kona leng to ana. Chilai hi, chilai lungchang um e heart. A heart hi, atum um in tin pericardium kitin tin na. Oh. Heart hi, pericardium a chu achang be hi. Pericardium ti le covering, a covering chu akiai le heart sunga lo dia lo le chun. Kichai tina hi. Jia ama hi, kavet uva. A lo a jong. Hitia akoi chu apha joi. Na. Oh. Thi jong kha jong tina hi a ti chu ibola le thi ha pun le. Danger jo thei hi kitia chu koi hi. Ama jong chu tima kit tua hi amun chom chom hoilai na um a na ngai ka le. Apuma. Bom thang jing hi mai. Tong de sa ke. Kisim sim pon te mai. Tun X-ray kila jong le aning them them jong um mai te ning ning a. Kikeu hi a, alo la hi kila doh thei lou na le. Chila doh, chila doh na. Chila. Lai hi chang thum kila doh. Ka noi ni se la. Chila dam ngen, dam ngen chi. Chung khat se la. Ka lai a ti lang khat be na. Be na lai. Ka da to sei de na. Okay. Chilai a pa, chilai pa, tha jung thi jung china hi, ti vai jugular vein, internal jugular vein kiti a, carotid artery kiti ho na. Chu neo khat a kiai le, ning chu chan sum lou je. Oh. Ti chu hi a, ama jong hi. Abon uva hi, athi ding sangin hing doh hi. Thina thei dinmun ngan chu lo. Ken kamu kha poi, amaho cheng vang ken kana ve khai. Oh. Ti jong kana ve ti chin hin, ama vang hi. A problem kisei le phante. Min jong. Kei Jangminthang kahin, Minthang. Kei jong hi, kei toh la loipa hin, anai pen kahi hon kaum lou hi. Oh. Kei nia kinai pen hin. Abong hi ken kahe pon la, loipa Lulu khun ahe hin, 51 mortar tin ma. Ya, ya, la, itai katou hin, silangai se hin na. Kei nga pat na mama hin. Silangai hin, chang ni tabang lu hin. An se, lai se, kei se. Volunteers. Abana katou a hi, mun ni, meichang le bom in akhah dan u se. Abana lai kaban ta se kit. Kaphah sam ta se kit na. Aban da le kalu hi, lai. Kalu a chang ni um dan. Chai chang ni um dan e. Lai chang ni um dan la doh thei talou. Kati, kati. Kei hi doctor hon la doh lou hin phajoi tiu hi. Hijeh chun, asem vang dih chan, agu kikah kijep dan tin dan hin kei hi lai ang ve na. Vang pei lou. Gu kikah kijep dan hi, asun doctor. Aizawl a doctor pa chun ladoh ngai tu ponte, ladoh le danger joi ti tabang asei na. Hichu chulai a, doctor ho jong chun ijan thei nau ti jong le, Lu lang hi jeh a chu Aizawl lang a ni sol lou hin na. Ni sol lou a. Aizawl mun a chu, Aizawl a doctor, civil hospital doctor pa chun, ITLF te chun ahile Shillong refer ni bol lou hin na. Shillong a che ding a. Ahivang chu doctor pa chun, lahdoh lou pha joi ti phat na chu civil hospital kong kijen a tai kong kile. Oh. Praise the Lord. Ama hi chu Aizawl lang a na che jeh a chu kana mu kha lou hin ti. Doctor hi. Pi chu le tua sei a kona chu het jeng thei chu. Khat cha cha jong ahing de hi bou ve na. Ahi. Khat centimeter khat ana lut jeh jong le thina thei ngen hi. Na. Danger point area chang lou ding. Chulai tah hi, koi jousen het ding uva kasei nom chu hile. Ken record kana koi ji hin. Amaho keu hi point bomb kisukha hi tam lou a um in na, tam jong atam poi. Sim kham ahi. Hijong bomb ki, frontline ho toh. Ni khat hi bomb jat mong kisem dem calculation kabol a le 1000 vang athing hi. An sia doh. An sia doh mong mong. Chulai keu hin kei information mun a chu hile Thingkangphai Serou lang ho gei a. Oh. Kona chu calculation kahin bol a hin. Sugnu line ho toh. Na. 1000 kise doh nalai chu koima kithi lou hi. Hallelujah. Amen. Amen. Ahivanga mi ni vang ithi u chu. Hichu, iti ni, August 28 ni. Koi, LS Mangboi hung din toh. Richard Guite. Oh. Richard Guite. Amani bou. Na. Hijeh chu kasei, amani thi lou ding ti, tuni Pathen eipen na chu. Ajeh um hi chu, jan hi a, na ka thusei na chu kasei got le. A story background het lou le mat toh lou diu jeh chu, eihon het nia na. Pathen in eihu jeh uva chu. August 3 nia chu 100 days of war celebrate chu. Na, volunteers ho jong, sahlang ho deh deh sun kei in mai lah jong khu, kijot uva, parade. Na, garlanding ipe uva. Frontliner, volunteers ho, UTV ti ho, ham ho, chu phatah glorify di bol chu. Aphai, huri be pi uve na, ken jong thi to kape, on the road na. Chu jong le chulai, Wall of Remembrance a jong chu program inei uva. Pathen jong chu kipa thu isei. Ahivang tamjo chu, king jing kangai jong ngai le, eiho, unity pa hi, kilungto jeh uva hi ti nan jo le ti ha sei chu. Pathen jong chu, isei, imin phau ahivanga, credit ipe di banga ipe lou ta chu. Ni chu. Jeh chu thu hi kahin ja kit a le August 14, 15, 16 a chu Lhagao in thu ahin sei a. Evangelist nu toh, phone a kakihou hon na hi. Lhagao jan ha nong min a thi deh jeng e ti chu. Hichan kahin umpi hi, nangho hatna toh in nakigel tauvin. 10 vang kavel lha ding nahiuve, eti, eti chu. Na. Hiche chu kei hin, abon a diary kasem hi chu. Observe hung kibol a chu ipi ti tam ti le. August 18 nia chu. August 18 nia chu, Friday nia chu, ipi ti ham Thawai Kuki Village a chu, a imu lai, gollhang chapang thum eikap ding pi tau chu la. Na, kana seisa ta chu lai a jong. Eiho hi, Moirang a gal hung ding ho jong, nangho kisukha ding ho jong chu, one day ahead a advance a news hung kipe chu. Na, mi hung kon jat jong chu lai live telecast. Live report kinei chu, Pathen in eiumpi dan hi. Lhagao in sol ji chu. Sugnu Boido jong kisei, Songgel jong chu, ji Songgel le leisan tu chan ding pa jong hi. May 28, 29, Sunday jan a kichai ta chu. Duty ho chu bomb man sen in pha lou ka nervous gam tauve. Kahin kho jo, kahin kihu diu tam. Heu kahung doh diu tam, Lhagao neidoh piun, keiho Lhagao toh chulai kaum khom. Na, ipi asei em tile, eitahsan u le kaumpi ding ahi. Na, hinla, duty po jong eitahsan u tam uve ti chu. Ape pe phone kabol kit hinte meaning in Lhagao in donbutna hin pe, nga tot jong ume ti. Asei ti mong mong hijongle, kahin tahsan diu hi. Nei taopi ding ati chu alamkai pa chu. Na, ati chu ding den uva. May 29 a, Songgel leisan line se ding chu ding uva, Pathen a ho koima thi lou pi. Na, ka phone jing lai a chu bomb ni hung poi tu tan heu gin, khat vei langa, khat jet langa. Koima ka kisukha poi, kidang e ti chu. Ka kihou lai ta, bomb poi sun jong ati chu. Na, chu chu Pathen eipui nau hi a, tua kasei nom chu ipi ham tile. August 15, 16 a Lhagao hung kilhaset ta chu. 10 kavel lha di gal hi nangman nakisat di ahi ti chu. Na, chu asei a chu kahet kei lou le August 12 hinte. Hapta ni tabang in Pathen in eivel lha chu. A next hapta chu Zomi Kuki nomenclature hung bai tau. Hung boi chet, chu chung kisei jing, unity chung boi jing chu. Chu chu, nangho kei hung kiti tau, chu chung mun dim pi tau, Kuki Zo hung ki accept pi tau. Hitia hung kiboi kah uva hi, August 18 a Thawai Kuki Village a, imu lai. Gal hung ding jong kiseipi pa chu, hung kiseipi talou. Imu lai hung kikap ding ta. Chu hung hi a, apuli do jing lai uva, Bom a thi kha lou te chu. I lai lai na. Pathen i gel doh na ding uva chu. Jan la ka sei hin. Pathen i kou nau hi LS Mangboi Lhungdim chu. I mama jing u Richard Guite chu. WKZIC ten ka it mama chu. Chu chu i la pi chu. A ji um chu. Spiritual meaning um hi thil hung jouse hi na. Jia chu. Pathen i kou nau i ja na ding uva. 28 ni a amani hung ti ta. 29 ni a thi hon chu. 28 ni a kisukha bom a. 29, 30 ni a chu an ngol in i thum tauvin an ti tau chu na. Lhagao hung kit ta chu. An ngol a 31 ni a pat a i tau chu. Hung an det na mel chi lou te ken diary ka nei chu record na. 31 a pat October 1, 2 hung tau chu. In September 1, 2. I tau chu ipi ham coincidence khat um kit chu. 31 ni a chu ken ka he lou be chu. 31 ni a pi som thil le Delhi a SoO group to center kihou chu. Ni thum kihou chu. 31 a kipan chu la. Lhagao in 31 ni a pat i tau vin tiu chu ni thum. SoO group ho to jong chu ni thum chet. A chai uva kipa lou lou uva. The ball is in the court of the central government ti chu. Na, Union Territory ka thum uve. Ima jouse mo jong interested hi uve. Ball chu um uve an ti uva. Chi report um uva. Chia kona chu chi taona hi. Chilai taona mei hi nga ta hi uvin ti thum ta chu. September hung ki ang kitao ta chu. Na, October to kijom hi chu. Thil um dan chu, Pathen i ven dan pau chu. Bom a thi sun sun chu, mi ni bou ahi, tu chan a bom 1000 a kithun tan het diu khat chu. Five mortar ti pau chu het hilou le, a hat mama hoi ve ta na. A len deh sen hoi chu na, 2 inch mortar sang a. Chu chu. Chu chu, gal la mo mo nga hi na, thing mo mo, gal mai mai a kimang lou hi chu. 1000 lang hung ki, kap hum a, mi ni bou i thi. Loupi dan ka chu i survivor ngen i chu thi se ngen. Chikal vala Pathen i ti e hon dam i bol ti hon. Na mo testimony. Ken jong ka jin pha le ka sei ji chu. Amo geu hi poi khat lon a top hi la a. Meichang ka la doh, amal bul la ka la doh tang ti um chu bom a kisukha hi. A thi thei na hiu ve, Pathen in chance na pe hi na. Pathen na bel ding na pen tha lou le na pen tha le ti. Ken operation masanga ka patient ho ka na sei ji chu. Chilai na meichang chu chilai hi themkhat hi ti le na khat pan chu chilai a lut jing. Chilai leng doh. Na, ka su thei pe chilai jong. Sa thi jong femoral artery kiti khat um chu. Chi chu kha le chu. Koima na ho thei lou. Centimeter khat bou a pe. Songgel ho. Na, a tha jung vang a sukha tua chu Aizawl a ka sol chu nurse a, nurse a. Ei vang a gu ho chu dam ta. Hapta thum ka jen a. Hu ji tao nang kimansa kha. A thung din pa chu na. Ka sol nurse pa dinga chu Aizawl a ka sol. Pathen i Pathen loupi na, sing sing, sing nom nei nom le kisei. Tu hin na, tu hin, chilai muna, alanga hin, taona mang ho, chilai muna, taona galsat pang ho, mi phat phat na touvin, evangelist nu, jong na touvin, chilanga hin, langa ho sisi hin, tu chunga Pathen in i taonau jal a an huhdoh volunteers gang gal hangsan ho hi khatvei chibai bolna kan nei diu hita hina. Ti hin aman man chibai hin bol vinang. Pathen loupi, Pathen in hinkho mantam i huhdoh nau. Tahi chulai veng haosapu Pu Onkholun hung masan tin aban bana ha. Kipa um vale. Hinkho mantam tah hinkho hijat bom. Bom khojat lah a Pathen in an huhdoh u hi athupi in. Thina thei dinmun ngan ahin, chun doctor pun explain hoitah in anei in. Chuchu thina thei dinmun ngan ahin, ahung hindoh u hi. Kipa um behseh in, ken jong chibai kabol nom ve. Tua chu, nahoa kona. Na seinom un le, hin sei nang. Hello le, hello ho jong hung houlim nan tin na. Tuchung hung boi uva kon hin, keima konin, ka thilto ho, kahin phondoh nom e, Pathen loupina ding. Hinkho hi, gamnung thei mi tabang bou hi. Tarik 3 ni hin, i boi pat nikho chun. Avangse kahi ham, avangpha kahi ham. Chapang mi thum kapuiyin. Kangvai lang ka del nan ka hung kisukha in. Ahile, ka mit hi, go phelai in kap u hi, ka mit hi acha den dih sen in. Ahile, chua chun, ipi ti thu na leng kit tam tile, athi dan in ei kikoi kit uvin. Ahile, kei chu Pathen jal in ka dam in. Amen. Ahile, phat hung chen, hung chen. Kei hi ka hiti sei ta di le. Ka loi ho hi, ka loi ho sang a chun themkhat hung kisei khat diu hi ka ting ong. Nampi galsat dinga, ana kipe doh khat ka hi in. Ajeh chun, mun tin hin kana lhai le in. Sunu lang jong hi, ka ga kap ding jing hi, ka ga kap ding jing kiti le, na. Lamkai hon isol dungjui a chu. Ana kiche jing ji hi. Ahile, siro ho jong ka ga jaovin, chule, akhel a khu KSRV, chulai lah a jong chun ka ga pang in. Bomb chun ha kap in eina kap uvin. Ahinla Pathen jal in, ka kisukha, athi amang chu kana um pouve. Akisukha khat le ni chu ana kium na, ahinla thina chan gei gotna eipe nai pouvin Pathen in, aphat dan hi, kasei pum nom jeh chu, hinla sao le le hin tin. Ahile, tarik 3 ma, June tarik 3 na, Haolai khopi a, thuvui ding iti uva, army ho toh kinoto nikho. Achu ni jan na chun duty kabol kho uva kei in. Ahile, jingkah pung 4, pung 4 makhai ti ho vel hin, in lang kahin jon in. Kakichol le, chomkhat kaga imutna kahile, Aboi in nahung phei kit ngai e tiuvin. Kaga che phei kit in. Ahile, Haolai khopi a chun duty command chomkhat kaga bol in. Kahung kile kit in. Kakichol in. Nilhah hin, atheng theng kisei le, kaloipa toh hin. Don theng lou ho kadon lhon in. Kadon lhon in. Kajan imut nopna ding kati. Ahile, ama hi kadalhah in, kei hi, chilanga KIA pa na, thilong lah chun, kaga che kit in. Ahile, kaga lah u, kahung le lhon u. Ajing, sun kakichol in, nilhah hi duty kache kit, ahile, nilhah duty kache hi, kahung kile uvin. Ajing a hi, pung 11 vel a hin, kaloipa toh hin. Mun chomcha kona kaga che uva, chulai mun a chu kaga kisukha khom u ahin na. Khojang mun a hin firing sotpi tah khat kaga bol uvin. Ahile chua chun kei hi kahung touvin. Loi ho toh hin. Inlang Matiang lang jo, che utin Matiang lang a kon hin. Thil khat bol ho te ti hin kakihou uvin ahile. Ache ding chu pha kasah jeh u chun. Kahung kile uvin ahile. Kaloipa toh hin. Ache tou ding jong chu kahi jeh lhon jong chu hi tin. Ipi ham. Ama ei aso le, atha chai che ta te te le, kerom kan mu kit lhon le, kakap kit lhon le, na. Ahile, hichea chu army ho hin, phat hi 40 minutes ahin thum u hi. Hiche sung kah hin thal hin lha u, na. Keiho bolna uvin, ati u hi. Ahile, akholanga amun a, akap ho chu kahung kile doh u hi. Ahi kah lah chu, asungdoh lang hi kahung gei tou u ahi. Ahile, asungdoh langa kamu, ajeh a kasei bang chun, kholanga che ding kiti chu akiche thei tapoi. Ahile tia chu, kakhongai lhon le, thal chang hi ahung ha len thim kei. Ahi, koi che kidalhah le phalou ding ahi, katin, kei hin. Suhlhai te kati, kaloipa ten kasuhlhai lhon e. Ahile, loi keiho hi, nao keiho ti ding ham na. Anam sao sao uvin ahile, kaga kisuhto khom sao sao uvin. Kakisuhkhah nau mun, kaga lhun lhon a, chomkhat katin lhon hin. Bomb khat hung leng in, achu masanga chun, bomb khat jong hung chu in. Noi lang peh hin chu in, na. Ahile, khat hi hung leng kit in, gup phung lah hi, kigamla thu, kigamla thu lai hin. Ajon hi rem khat aum te. Ahile, Kei chu a kithepsah dan ka hem hilou le, ipi dan chu ka hem. Bom hi tua hung len kit na, an kap kit uva ahile, lang hin hung chu tin. Ahilou ahile, a degree lah be uva ahile, chunglam jep ma chu ding ahi, kati ahi. Ahile, ata chu ka din uva, ka kihou lim lim uva ka hile hin. Ka jala tau ti dan, ka ang lai tau chu nahung chu ta. Ahile, tichun kahung kisukha uve. Tunia lai muna hung ho cheng hi serious di kahi uvin na. Loipa, ka loipa jong hin, nanga na ve lam na vo. Na mit chu. Ama, amit, ve lang hin khom mu chin behseh lou hite. Loipa hile, jit lang na. Jit lang sa e. Kei a hi jit lang ahi. Kei a hi kipat til a lai a kha u toh, a lai a len lut kit le na. Amit chang bou se e kha lou thu hin, tua hi a bom hal hi. Hetai khoi jong kikhoi kha. Hichan geiya Pathen in eihin hoidam uva. Lai mun a i taonau le, mun tin gam tin a, insung mite, nu le pa te ho taona jal a. Hichan gei hi Pathen in eihin hoidam u ahi ti ka het chet jeh uva chu. Lai hi, maicham khat beh sem khom leu hen kati jeh uva ka hung u ahi ti chu. Tunia phat chomcha ka hin hoi tin. Loipa, loi te ho, ulim nung. Suhkhah dan ho chu bon le suh kei tauvin na. Keiho hung lona pen chu ahile maicham sem hi chu ahi na. Hijeh chun kahung tuni suhkhom le a chu maicham sem dinga kahung khom u ahi. Jesu kei tauvin, a Pathen nang chu ka hi uvin, Pathen lungset jal le, Pathen mi venna jal a, in thim. Ti a chu, maicham pen sem got lou ahi e. Tunia hi chu amu lou ding dan tia hi thu kani, kalung kani kigel le hin kei chu. Itu kei hi. Ne, jo chu tu, doctor he ginin, saman dia ipi u chu, na koi tha ta chu. Doctor he ginin, dia chu, koi tha ta. Na. Tulai ka hu, bom kina, tulai ka memory hui khat cha kichim um talou. Kei hi kichim nom pen di kei ya. Ahivang kei kichim thei lou. Ama hi mu pen kit. Alu vai chang um den jeh ahi. Ta kihei jong a na. Kiti chu kei. Ajo ka jo ka lo ka kiso to le. Gari, ama gari to la le, in langa hung ho chu mu lou di tina ta. Ka chu ama gari to la, aloi nong to ngam lou. Ka la se nong hin. Kiso kha va chu. Oi, pu mun sing kei yin na. Adam to ho ja cha ha ha kei. Cha chu. Te neo pin kei ma kei ko lam po pu. Cha chu. Ka lu, ka loi ti ho ni le thum a lu hi bona ken ka mu so kei. Pathen lungset a kei ka lu lou. Ka lu vang a tula ka lu lou. Ulun ama tun tun sena kei na. Ka cha man in pho do. Cha chu mipi ka kou. Mipi ka kou le ka kam, ka na a thi ni, buju bang jeng kikho jeng e jeh a chu. Ka lei he dung nunga kap jo na. Kap jo chu, ka ha li to khat bol. Abul la khum ta kilo a, a ku ta bang choi ta. Cho cho nung thu kan kol kol kit le chua mana he Pathen in hetsahna jat jat ani bol a. Chua OSP te evangelist teni chu. Amani mu lou hila keiho dinga chu ni tao hi. Ti chu ka gel doh uvin. Chi hi sona pana ka kigot u le. Umna chom chi e jin ne wifi kikoi lou to, kikoi to, kihou dan a hai. Hijeh chun, keiho lunggel bol chu le an kong khat sima evangelist teni to kipah tan le khoma pun sim ti ding ti chan gei hin la. In chen lou chen bui le hahsa nei jeh chun. Keiho chang chang in sunga sum hol chang chang kei kit jiuvin. Aloi hoi, Pathen lungset na phanan, kei hi ka vaicha pen. Cha chu lungjat gel jang le kia di na hai. Ei chu kei ka nu ka pa ti si ka sin hin. Khat diabetes ka sin, khat TB ka sin. Bala chan ni ka nei pan pan. Cha te ni neo cha cha na na. Cha chu kei ki su kha hi ti si ja dang khat jang lainat piu hin. Loi tia ka lainat pi lou ahi poi na. Lainat pi na ven jang le kei ka condition chu lat wa le. Ani thi ta leng ka nu le ka pa kana va ding na. Ka ji ka cha kana va ding. Kei a dia chu hahsa hi chu kei hial chan a mo pu thei di ang sopi ka nei lou jin. Hitabang condition chu ji chu. Cha chu Pathen in ahin gel in ahile, lungset in ka bon chang uvin dam nei piu vin. Chuin Pathen henga kipa thu kahin phong e. Chuja hi, thu le la potdoh na sima mo ni mi ho jong hi, mi nan kan than vang ka bon nom po. Kikhom a vang hi ken kote kan puia kong hung jing ahin. Hospital kong pon a pat na, kanu, kaji, kacha ken kipuia car khat na kahung hung jing ahin jo chan na. Chia chu, lengkhom jong kanu lunglut. Aba ama lungchim ji pon, kikhen phat le, lungchim lou sa sa ka kile ji pon. Hijeh chun tuni nikho hin imacha choi jou kibol jou hih jong le evangelist teni koma i thuhgimna ho, i commander ho phong utin. Pathen henga taona mang khom ute ti chu ka deisah pen u le ka jo pen u hi dinga ka gel jeh u chun. Tuni hin kihon an neh khom ka kibol uvin colony a. Chia hi program kiman chai phat le ka kiche suh diu ahi. Hijeh chun Pathen henga taona man chu aloupi pen ahi kati uve. Chi deisahna chu hung kahi uve. Aban seibe di jong kahe dih pon hospital ka um sung u chun Pathen in Doctor Hegin amanchah chu hoitah in kahin hen. Amen. Hijeh chun ken Doctor Hegin operation a ding kadei e tia hi keiho ijat ham khat selection kahin kibol u le. Doctor Hegin hospital a chu ama hi confirm ahilou jeh chun, iti sei dia, hiche hospital district a ho ama duty lou jeh. Keihon kahethem lou ahi. Doctor Hegin ka ngan kei ani tamtah kasulut lon. Koiman idon nom tapouve. Chuphat chun mi khat in Doctor Hegin kibolsah na ma le discharge kibolsah na gachen a clinic a ti phat na kei. Eo jalin athusei chu kajui jal tan ahile. Pathen in Doctor Hegin ahin mangcha. Kangchal in thum in ladoh pi pai. Tunia kache le, jing le sin mana nani lut. Jing a kalut le, jing le na ladoh pi cha. Pathen lungset ama ladoh jouse nung tu chan ding adam in, chu jong hi dam le kum khat kum ni jou le amaho jong mang ding katahsan. Tuhin, na bana operation ding an chang kei uvin kabon uvin. Ulun khu aman oi pua khat le ni akikhutdoh tho. Chu ahin adang hi ladoh nailou ahi. Aban le Thangboi hi het kilo le chang nga chang gup ho po la lai. Serious si, kei sanga serious jo mo. Kei Pathen lungset in, kakam akhet kha vang kamit atong kha pon na. Amaho hi amit athek soh kei thum vang. Chu hi. Kamu dan u jong hi masang toh bang talou ding. Abon uva hi, aban le. Abil hi, kabil jong boi soh kei in na. Chua hi, kakimuto jong le, kakinuisat jeng u chu, tilou chu, fine lou hi. Thu jong, ha sei jep ngai. Keiho na ding ahi. Tia sei lou a le, kidonto lou phot di dan ahi. Kei hi bil bang pen chu kahi di a, ja kei jong hi kaja ji lou hi lou na. Mi bang ho kilut chu. Kakhut chu ahi bom lou. Kona kakap eng jing ahin, bei tapon te kati ahin. Tua sumen a katong pon bou chun. Kavet anim kakipah mama Pathen a kipah thu kasei. Mercy vale mi khat hina. Hiche Sanpo le Lua Sangkol Bal tong to ta vale le. Cha, ai ti le poko ba kache ahile hospital kapotdoh jouvin. Tattoo kavetsah ahile. Airport dan ta lai sodin tattoo hi thum hi bol doh e. Khat hi achunga kiat kitoh khum le ja thei nante foundation hoi nai. Thum vang hi foundation hi kichai tai ta bol doh chu. Abol doh pa din na pon anunga na jin. Ta le tu chung Pathen chunga kakipana ja khat chu hi. Amuna kakisukha pat na katina ma kathoh lou kha nailou tu chan geiya. Hiche Pathen loupina ahi. Loi le pai dang khat ni chu ama nasa tiang jong um mai thei na, mun tung tung a kisukha ho chu. Pathen lungsetna keima personal a chu kakikap kha uva pat a, mana kasah hi, kahe pon. Kakikap kha pung makhai jou hin, tetanus toh thi ol mo hin kap mo le. Chang khat jou a, na kasah chu, achang ahung lahdoh nung jou a, lam kajot thei lou chu na kasah ahi. Mi chuti lang a vu ho mu le na katan chu. Te, achang lai a chu noptah lam kijot thei. Achang ahung lahdoh phat uva ki albai ding dung ding khat ahi. Ipi le tuni program bol hina dia chu. Hahsa hi jong le Sunday ni pon ni pen tia chu mi kisukhom ahin. Akingaicha pen chu cha evangelist tenin Pathen minga taona eimanpi uva. Damsel a ban, operation jong puinam lou hila, damsel a operation kachai kit na diuvin Pathen minga panpina neithumpi uvin ti chu kadeichat hon hin pen chu ahi. Chu tua kasei nom chu hin tin adang chu nom la lai le. Kipa umin, sukha na chung hilang Pathen in dama hinkho eipe jal in kipah lou thei kipon. Kei chun phat sot dan tah kana kiphat lam ahin. Ahin, isei lou le, akipah lou toh kilou kilou na. Thu jong chun, thu jong chun sei da ta katin, kakisukha niu hi, keiho hi, keini hi hung potdoh sa kahi ta. Alom lam lam sei lang. Ahile, chin nga kache hung, hung doh sa na tan kei hi ko ai hung na in. Chomkhat in hung pam pot nge nge kati. Hung potdoh le chin, chomkhat um tire te kakiti hen la mai lou, hung thah lut a bang kan kap kap phat uva chu. Keini hi ka khat thah chi kit hen ahi. Ahile, mi hi, amaho hi, bang kan kap kap phat mi hi. Alhangpi a veng tama kan sung chu. Hung jam, hung jam le kei hi, kalung hung neo in. Oi, pa koma hi, ei ngen jam tate. Kakiti hen le, kati le, chomcha khat in tare te, ka pa chu. Ka thung a hen le, chu loi te hoi hung le, khat le ni kakisuhtu, kakihoulim, chomcha khat ka chu. Hung po le hin. Loipa gari mama hi, bang a bom kisim thu na, bom kap ma chang, kichai phat a chang a pu. Keiho bom akap nau, bom umna mun sa, jat tin dan hin kap nau. Bom hi ang hi, thah lut man thei talou. Ka vangphat dan u chu, hiche kakisukha na bom, Bolero koma chu bom hung po hin. Keiho Bolero sunga chu po kit le kichai kit tau chu keiho hin. Keiho bom po lang gik lou. Ahile, hiche ang hi, lhai tan gari chu lhai ro, pin na lhai ro man ne kati le. Alhai kigot le, loipa mama hi bang mai chang la, hiti na lhai tan te pha chu mang kho ngai tan. Achu chu kah la chu, oi, mai le hon, ro na in, vai in lha, hiti dan ahi. Ahile, kisukha phat uva hi, keini hi, anai lam diu dan ahi, masang tong na pu. Kisukha hi, kei hi, kang lang ka ngat ahi, ka to ahi. Akiang lai la, mang ahi, oi la, ahi, si a chang ahi. Lai la, khat jo si ahi. Lai ang a si a, lang lang ta. Ahile, ka lhu ahi, athia ka lhu tan te hi. Ilung hi, Lamka jong in jong hi kilhung man lou ding la cha, ati ding a kigel kei tan, kisukha dan hi. Ahile kei hin ka loi ho hi, kisukha lung ka pung het lou tan. Ahile, chomkhat hi ka um le. Pathen lungset a chu tahi ka bun le, tahi ka tham le. Thisan hi, chomkhat te di ka ha ka bal le. Pura thisan ka hi. Ahile kei hi thi dinga ka um hi. Ka gel le hin. Ka lunggel hi aboi tho. Achu pa hi, ahile chomkhat jou a hi, kisei bang ka lung hi, akilal lheh vangin, ka mang ka lunggel hi, amang jel thei pon. Chupa loipa hi ka kou, ka kou le, ha chu kiha pen thei talou. Pura thisan a kilung. Ahile ka loi ho hi khat le ni hung jam ho hin, eimu, eiho ro thei lou. Humang chu lou hin jampi dan hin. Ka loi khat le ni hung, kei hi lam nang he talou uva, chapa mang hin ta le tai na da lou va. Ahile, ka pen pen le, chu hung jam ho khat hin, eimu a, ama hin hung kou a, hung kou a, ambulance ho loi pen an kou. Ahile ka hung kidou le hin, Civil Hospital lang chu kilhung in tin, kidam in te ti lunggel ka nei lou tan te hi. Ahile Pathen koma vang chun ka lungthim, Pathen ka hinkho dama nei chun a le, ka dama le, ipi ham kabol thei sun sun, tia hi lunggel chu kanei tho. Ahile, kahung le, hospital chan hi kalhung, kalunggel chu amang deh pon a, kicha thei lou vang. Hospital sunga chun vei ang khat ithi sah lang. Kei kathi lou vanga min athi a ithan u. Ahile ambulance sunga chun athi dan tai tan kithang lou jong. Mi khu jam khat vang chu khu kahe pon. Khu jam khat. Khu kahe lou vang chu Evangelist te ni hung taopi dan ahi. Kei chun kahe pon. Ahile khu themkhat kahin het jong chun khat vei hung taopi hen, kakipah mama, kalunggel jong ahung mo, among in. Ahile, langkhat a kagel le, insung jong hi, Pathen lama jong kihat lou jeh hi Pathen in chance eipe hi, ti hi kakigel lhah na hi. Ajeh chu, kei chu athi thei mong mong kihin, kithi ding ding hen lang hile, insung chavai te ding, ijeh chu thil theng thah lou man mai thei na. Ahi Pathen in, na insung kisem tup ta ding tia hi, ila, hin khui ahoi ahi ti hi kakigel in. Ahi ni ma jong, chomkhat te chu, Pathen lam a in kana hat tho. Ahile, nom jong kasan hi ti hung ti le le hung phat hung chi, hung chi, hung chi le. Hung kilhan dai, hung kilhan dai. A Pathen umna lam mong mong kigel phalou tabang kara hin, kong kiman pha lai hin. Pathen in last warning tabang ahi, kahinkho hi, kahi tai keima kigel ha kahi. Ahivang, tu jong hin, akidam thei ngai pon, kaloi, ka insung mite jong ha kah kah le, adam dan hin eigel jin, hitai vel le, kisukha na ma ho hi, ahung dam dan in ahung hin. Ahivang, gel kit jong le, ti phe, tahsa hi kihat jou lou. Jong le, kasei lou, hapta khat, operation ibol jou. Ibol jou hi, ahapta hin che nai lou, hi, kaloi hi katho lam pana, hapta ni sunga operation ni be bol lou chu kahin. Silman a doctor Sari le operation ibol ni. Ikap ni dan lou ta, chu ikap ni vai bol bol vai. Achai masanga hi kahung kha lou chu. Chu kalon lang hi achai dan tan te lai hi alut pa hi kalai ang hi be dan chu. Au chu hom ta hi. Akhu langa than te na hi, kahung kha, kacha phat na hi, itu vai tha ka ti chu. Het thim thim a lou hi thum vai le ka o hi kahet chu. Ala cha hi, achai va hi lou hi ha ka pe se u le ham, amo ka person chai ta. Ei le kicho ki le kihing doh le mong mong ta no. Ala, akihou lou se u chu kahian. Kakigel dan ahi, kalha hi lengdoh dan a kakigel ta chu. Ale, kahin doh jou lou phat hin. Tai kitol, kitol, val le kikai um dan dan ahi, kalen le le chu kahin. Kalen le le le, doctor ho kihou seu chu kahet. Aha mo chu. Ton mang last, last a kiti ding. Cho hin jou lou dan o ta chu. Ana pon a tia lam la tia, kan kute kihou ho, ka sopi kihou ho, o hu to, che ka kahet, kaja chu. Ka seu seu kahet ta chu. Ka lungbou hi, ka hi ka vet lou thu mai nei hin. Athi a kakigel, ai ma ka nak ko la hin, mi khat hin. Ihoupi pi jing ka nak ko la hin. Hi la mo ne. Dit cha hin na thi lou ding. Pathen lhagao ni umpi ti kakihetna khat chu. Na thi ding a le, amuna chu, boma chu na thi ding e ta. Tua hi, na thi lou ding, na mai, mai na thi lou ding. Ti Pathen lhagao ti na mai lou, o, ta dong khat, ka dong thi mai. Ti kho in. Kichai na kichat lou ding, ti. Ka dam tho tho ding, ti yo. Kitol ka rai ta, ka kitol chu. Kisung, kitol lang chu chance bung na ka chan neo chat na hi. Hilai ka chu ka cha ro, ka cha phat phat a le, ka dap ka hai ro ding. Ka cha ro na la ka thi ding. Ti ka ding. Wa chu thum vei li vei to lo. Doctor lam chu kihou lo. Kon last thum vei, thum vei bol vei ka hai ro ta pon. Ada last a tiu nang ka hai ro ta pon. Ei wa chu ka na ko la hi. Ni khat na thi lou re, na thi lou re, ti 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 ta ma khat ni, na ko lai na ni. Asun chun, na chai na mong ti la hin. Wa chu ka hung le ki si ka chu, ka ji ti ho jong. Ano ka pa hong ka mo so ke ka kau ka pen pen bang khat chang le, ho pi lo. Te wa chu ta ma ke tam na ka khopi hi. Cha kan hung cha ka cha sa dong ka ve nung pa ni. Ai hi na ni chu kho hi lo chu. Ka chu pa na hi lo ta pa an ti chu. Khat vei toh ha chan chan lou ti kin kan. A toh hung ha cha ka tha sa ka kisei na tham cha ka hung cha pha den. Ha o, ha o an ti. Ka ga ha le ka hai doh chu. Ka hai doh le. Oxygen ei bulpi pai u. Ta chu, ni thum jan ni a jan thum tha. Ta chu oxygen ei bulpi Civil Hospital a hi. Chu ang chu, thi thei, kei ang hi a thia kigel kei tau chu. Ka hai lou a sot pi kom hi ka het chu. Ahivang chu a ka le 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 kit na. Ka Pathen in, insung lang, ka insung lang kisim tup lou jeh in keima jong. Ka hin khu, mo a chin hi. Pathen in aphal lou jeh a hin hoi het ti hi, ka sei nom ahin hia chu, Evangelist te nin lang, dammo lai ni ti tao pi va, Pathen lungset a hi dam thei a kium tan, adam ding ma chu kihe tan, jivan a chu, maban a jong, kei hi operation tin, ka thang chang, ka chang tampi ka pu lou lai hi. Lou lai jong ka mit jong khu ka mu nai lou hi, cha operation ni ti lai. Maban a jong hi, ka cha operation kibol thei na ding, ta hi. Ang ka khom khom va, ang kimansah te. Eiho ni imacha kibol chu hi jong le eiho khom khom ni. Cha eiho tin kati va, ang ho hin. Sei kit nom jong le Pathen in nei ngaidam tin ka sei nom chu chan tan te. Amen. Hung kiding hi le, akipah lou kibang ding hin na. Tuni hi, toset ti ding ham, hamset itona chunga vangphatna ding pen ichan u Pathen loupina hi jeh a chu, kipana lah a jong achungnung pen loi hiding. Amen. Hinkho hijat Pathen eihuhbit piu. Kipana jal a kei jong chang khat chang ni chomkhat kan nei nom in. Jou lam teng le, ajepin houlimna le, paopina ho phat hen lang tin. Tuni chu aphat chan kimajah mat le hon ahoi ahoi ding na, mipi lah phat bang thei dih dih lou chun dei um in. Jing lang jong phat a um in. Ajeh chu niseh a chulai a, hitabang a chu kitao khom jing ahin na. Nang jong nahet u ahin, chulai hi Pathen loupina dinga nahung chutlut sese u jong mantam isah uvin, hiche ministry min le adeh in, hiche lai muna taokhom ho jouse min in jong Pakai min in nahung na chung uva kipa thu kahin sei in. Pathen in itaonau asan, Pathen loupi iphon khom na diuva chu, eiho kiuseh helouva, gahet thei dinga chu patpat a live kaga bol ahin, mi tampi nang ihung jaopi uvin. Hiche chu Pathen in itaonau asan, asan gei a thu meimei isei, isei a le hin. Ipi ham, atahsan jou lou jong mi um chu. Ahile reality, atah ahi dan Pathen in hichan gei lom lom a ingailut uva, hichan gei lom lom a eivil uva, a-o eijahsah uva, ihoupi leu uva, hichan gei ahi, eilungset u ahi ti pa hi. Aphochen tu, tunia hi nangho sese, aphochen tu khat nang nahi tauvin. Nangho jal in Pathen kathangvah e. Chule hinkho mantam dan mi tampi in isei uvin. Hinkho mantam dan dan chu isei soh kei uvin. Hinla, adang dang sanga tunia nangho sese, hinkho mantam dan ahechen kiti le na, amantam dan. Adang ho sanga hi nangho hin ahechen cheh. Hinkho ichan gei a mantam, ahilou le hinkho hi Pathen a hi dan dan chu, ahechen chilchet kati nom in na. Keiho sanga jong, midang dang sanga jong, hinkho jouse hi Pathen a hi dan le, hinkho mantam dan chu, nangho hin a practical tah a, nahet gil cheh u ahi ti chu, athah in kaphondoh nom in. Hiche tom lah chu kiboi jing in, thal jong athip khapon, chule hilai muna jong lunggim in sun le jan in ipi pen bol a hoilanga ipi ti ding ti chu ilung molha jing ahin. Hijongle Pathen tilou chu bel ding inei pouvin. Tunia kaseidoh nom pen chu, eiho hin, inei ho, imanchah ho, ihatna ho, ahilou le adang dang, kisonpi thei khat cha inei pouvin na. Ikisonpiu le, idinpiu va, tuchan, ihinkho huibit le, Bom chang, ajo a doctor putar calculate na bol dan u chu, aja, asang a sim ahi tan. Hiche chu i thi chai na thei u ahi tan na. Hijongle, tunia nangho na lom lah tah vang chu a, Pathen in na thisah lou va, thina thei dinmun a hichan gei, Pathen in hinkho ahin huhdoh pa hi, aman tam dan dan chu, hiche bom nei ho sanga chu man tam ahin na. Hinkho chu man tam jo ahin. I gel a le, kidang behseh in. Hia chu, keiho ding jong, thanop le kitilkhou um in, ajeh chu, i taonau. Chulai mun a taona le, mun tina, nam mite taona chu Pathen in athon in akoi poi ti aphochen tuan hung pau hi. Tao ho dinga nasatah a kitilkhouna ahi e ti chu kan phon hin tin. Keini jong ipi kin ham, hiche chung chun hospital langa kei kapa neo jong ajao in na, akisukha la. Ama chu tangkam lang chu alol gui lah khat ase kha hen. Hichun kahung uvin ahile. Ana na kijam lhal lhul uvin lai chun, lungthim anop mo hen. Ahivanga, i taona chu i geldoh Pathen in kamchang a eihung houpi uva, thusei ho chu i geldoh phat le lungmong kit na chu. Chuvang keiho na thi lou ding ahi, gangtah dam ding ahi ti chu kinepna kinei ahin na. Hiti chun, taona aban ban in aum sese chu kan mang phei hon in, chia, oi pu i sopi pau hi, ipi ta na min chu. Angmoi. Aman chu, alet toh. Ana tum jing u hin. Pai. Ahile, vet ngam ngam jong hilou hin. Keinin jong bol thei kanei hon poi. Achu, kakimai hon a, kapuh puh hon chu alhom atam thum talou a, ta chu kan man hop phei phei hon a, taona kan man phei phei hon a. Lungthim a, taona puma chu kap puma in langa kakile u. Ahile, ginchat sangin nangho jong recovery nahung hiuvin na. Chu Pathen jal ahin, kipa um dan dan chu, kisei chim pon tin, achaina kasei nom pen chu. Gam le nam ngailutna jal a, hichan geiya, hinkho phal ngam a pan nalah pau hi, aman tam dan, atepi bei hen na. Hiche chu ipi jeh ham tile, Pathen nakhohsah u nangailut jeh u. Pathen khohsah lou khat a nam jong ngailut thei lou bou chu. Hiche chan geiya nam hin ngailu a hinkho phal ngam a hung kipedoh thei kiti chu Pathen dei jong ahin. Hichun hichan gei nahung kipedoh ma nahon ahin, chule adang dang ho jong frontline a volunteers ho jouse ahin, adeh in tunia nangho nahiuvin, nahon hichan geiya kiphal ngam a hangsan tah a pan nalah jeh uva, i khopiu jong ipi a huibitna um a, asunga hi lungmong a nunao chapang jong um thei ahi. Ti hi tunin, kipana thu kan phon hin tin. Chulai tou, ai Pu Thanglal jong hi, ILB hin ama jong. Ama jong hi, atamjo frontline langa um hin na. Hichu nangho, ipi ham, gam le nam huhna dinga, hinkho phal ngam a hin le khat na kidop uva pan nalah jal uva hi, khopi sung nam mite umna ho hi lungmong a kium ahi, ti chu athona ahipoi ti pa chu, kipa thu achaina kan sei hin tin. Hichun lungneo pou hitin, nathoh ho jouse u hi, nam a dinga nathoh hin, nam miten jong kan hetpi uvin, kan kipapi uvin, ipi ham, kan thoh uvin, kan kithang-atpi uve ti chu, kan sei hin tin Pathen in gangtah a damthengna nanpeu hen ti chu achaina Pathen in vang naboh soh kei tauhen ti chu kipa thu kan sei hin tin, kei phat hichan chu tante, kakipah e. Ti chun to in ka lunggel a mang jal in. Na thohhim nau jal a sin na kasa soh kei. Ka na chat chu. Ti hin kan jin mi lungthim genthei ho ka vet le ka lungthim hi ana ji. Adang ho chu na kijam pi, pi hung chu kana melchih pon, nao chu hung jing chun kan hen. Chule Thangboi chu ana ki, ka hung le kisukha ti le. Ho hepoi ti vin cha chun taona ka nei ti. Ka gani khat chun ka chi han khat nei. Kin khat na ka hung kit u le anam nalai in, ka ga ve kit hon in, kan taopi kit hon in, chuti lou chu i bol thei ding um poi. Hiche na kisuhkhah ding u hapta sunga chun Pathen lhagao nasatah in alungmong mo in, hilai muna demna lei Pathen ahou tauve, thilha sanga ahou tauve tin amuchil le ho, hou lhacha ho. Lekha an tho, na mun tin a lekha jih, ajih chai uvin, KCLF min in, a lekha an jih kit uvin, news an pe uvin. Jing teng le hilai a nampi tao khom ding ahi, tia kasei chai chai uvin. KCLF te lekha koima cha nache lou diu ahi, ti an sei pai pai cha chun. Jachat a lhaset kakop in, kajan thi soi. Pakai kin kakou jong ahipon nangin, nanam mite nakou a, na-o najahsah ahi, ti kahin sei jouvin, pung 8 pung 9 langin Pathen thuphon ahung tai. Nangho hin mithi jong nakivui doh lou diu, chule nangho kisong mite nahiuvin, kadalhah ding ahitai. Kakap tauvin henu, adam dan dan. Hiche hapta lhung kei chun, hapta ni sung chu boina um tan na. Phung le chang gam le lei ei mu le bom ipi pi chu ti chun, ala meichang jong chang 6000, 6000 ikap doh uvin, thilong jong li hung de. Chi, Pathen demna an sei u chun thilong jong li ahung in, meichang jong chang 6000. Nakison nau meichang hin kakap beisah de ti chu. Ima hilou dan kahetsah ding. Usara te hung uvin kihah seh seh tampi abei e tin meichang kichai tai ti chan. Madam nu hung in kana taopi. Chule long li jong kalah ding jeh chu. Ama a kisong, ama chena kisong mite nahiuvin kavet lhah ding ahitai. Duty post nunga, Chinkholam min ti chu, kalhachanu min panin totna nanei uvin. Tot thang hoi abol uvin, el tol uvin khamthei anei uvin, koima kei ihem tapon. Atin. Hiche sung sese chu kana ngan itoh uvin na. Sa kitah na kiphin a le tunin hi agin jong Satan ajo in. Ni thum sung phat in kita hi lungheina ding na. Sasa taona hung kimang a, hung kikap a. Thimpi khat amin kan hon. Khuti le chu chu. Hiche toh kilhon a chu mon gari ngan kijep pon uva amaho gari na. Sepai gari a silva hung lut u. Hichong chu mihing seina kihe he lou. Thuphon in hung seipeh uva. Hiche taona in man u le, a gari u chu an mat doh uva. Tasa mo le mo hung kina pan uva, chuni thum ni taona uva pan a tuni chan a mo le mo ti kikap tu u hita. Pathen hi dam thei le, gani a thei poi. Khat in gao vision a phon ei poi. Pakai a kamchang mong mong i houpi uva jeh chu kei ham, nang ham khat na maram dan na sia Pakai in chi chi sei ti uva poi na. Achu nangho jong hung gei kasa le nahung diu ahitai sot lai a. Hia chu senior chu, Pu Jalman jong chu akap jingin thilong tampi lah ding gari kisuhtoh na ti. Ahivang chun na thi pouvin na. Hiche ho chu Pathen thangvah jou jeh chu ahi tapoi. Tuna Mahanei chi in hin nalai in Pakai in ana tong ding ana bei uve. Pakai in insung mi huhdoh teitei in. Ka kom hung lhung teitei le tia kom le lhun thei lou dia na huhdoh hi. Keinin ka bol thei sun free counseling ka bol ji in na. Hilai mun a counseling ahung jao uvin lang. Huhhingna thu khat vei ngai hon a lhasam ve kati nai pon na. Khat vei counseling ni le lal lheh um chun hung tou uvin lang counseling ahung jao uvin ti chu Pakai min a ka tip thei na pi ahi. Hiche ding chu reception a tou ho kom a khun min kijih uvin lang. Counseling ahung jao teitei uvin Pathen thu khat vei kihoulim utin. Hatna, tahsan kile dohna, lhagao damna inei theina diuvin kin taona hin um kate. Pakai Pathen. Hepa, alhachate. Pathen nang jal a hoidoh kahi ti ahet jeh in na maicha. Amen. Tuna Molem ho jong na koma hung lhung na ding lam pa. Ai. Amaho jong hi nangin na manchah nom a. Ahat lai, ahoi lai ho nunga dingin mang jou hilou na tun. Amu cheh lou nung, ahat jou lou nung in nangin na mang jou na ti ka mang nang ka ta. Amen. Ka sopite chang tuin kithoa na liang na ka tou va. Aga mang di ka man va man go kikhol na di min phatthei hin boh in na. Amaho jal in insung mite huhdoh a. Amaho jal a mi tampi huhhingna nei theina ding phatthei hin boh. Thina thei dinmun chan na huhdoh chu, huhdoh chu Pakai. Tuna mon Pathen nang na thangvah thei jeh uvin ka kipah e. Abon uvin Jesu thisan in kan chon uve ta. Hallelujah. Gao le tahsan in suhat in lang Pakai. A tahsa hat lou na ti ham suhat in damna hin pe. Lhagao in phong. Lhagao mitlhi, lhagao lungthim. Amen. Aphat jeh u hat jeh u hilou nangin nahuhdoh. Amaho mihing hina lunggel suhdam pin na lhagao in suhat in sung dingin. Ka nam mite adang ka ho jong Pakai mi that mi man dinga kon ahipouvin gamsunga ven u ahibou ve. Pakai tun jong na lungsetna nei hanbit jing jeh uvin ka kipah e. Amen. Loupina hung chan chu ka sopite changin. Nanga dinga huhhingna ding tah, lungmonna ding tah nei thei, phatthei hih bou. Kipah jal in na maicham hung sem uvin nangin sanpeh in lang. Ahinkho tui mei tabang umna lai pa nanga dinga ja jing theina dingin phatthei boh. Aji achate jong phattheina hatna damna pe amaho na manchah. Ken ka pe thei, ka bolpeh thei imacha umpoi. Hinkho na koipeh nalai chunga kipa thu ka sei uve. Mailam a natna ho tahsa suhdam a um thei theina dingin ka taopeh uve. Lhagao damna neina dingin ka taopeh uve. Kipa thuseina minthang ban Pakai Jesu min in ka hung tao uve. Amen. Amen. Pathen in damna, damthengna napeu hen lang. Tu chunga, tu chan a dinga, akisukha lah ahi, anasapen loi hi diu ahitai, amaho hi, amaho group hi. Bomb nasatah in ase kha uva, hiche thilou kiti chu Pathen a kon ahi ti photchetna tuni Pathen loupina dinga amahon jong maicham khat kisem khom le tia hung hiuvin Pathen in. Akom bel te, dan louvin akoi ngai pon. Loupi sauvin amaho athi ding dinmun le athi ding sa Pathen in ahinkho hoibit peh a, Pathen in damna hinkho anjop peh na chung uva Pathen ithangvah uvin, kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen ithangvah uve. Pathen in damthengna hin peu hen. Viewers ho jouse jong taona toh thoh in nasatah in pan la jing ute, taonau Pathen in athon in akoi poi ti photchetna tuni hi. Hiche Pathen loupi kiphonna ding le itaonau Pathen in hichan a hi eisanpeh u ahi ti ihet soh kei na diuva live ina mu soh kei na diuva, hiche hi hung kipe ahi e. Pathen thangvah in umhen. Hiche Evangelist Singkhulam te nam pan chan ho ka tho ding. Ata ho to. Atong chan se to to. Ato nin ka mi ka sina kong kisai ding. Kiau ka hung iau ding nin tahsan diu ta to. Achi ta ta chi kitian den jal val ta na. Kon thei lou hi. Oh. Last minute pa chu chi. Oh, chi kisuka na me. So, ke kam lai. Oh. Ke kam tu. Gas date 4 ni, ni la lang pung li ni. Yo nang bai te ni thi ni a chu. Ke la sei. Chi chui le, se pa na kam la lai. Sa la sa la si pa ma bai ho thi ni chui ya na. Thi ni a chu hi ya. Hiche sei kha na ka kibol ta lou. Ko na na nei bin na tuni lungli thi ding, meichang a ka ko nei. Ko na na nei. Ya, kita la, tarik. Lai ni a bin kita na kibol na. Jing la chun na hung diu ha. Jing la hung ta. Hung kihou to bo. Tunia mipin na ngah uva. I kipel chan u jing le hung kisu ong bo. Tunia Khamenlok lang ai. Olo pia. Ti ji wa chu ki hung kido thei ta. Anu, anu, sei khel u chu. Cha chu na um u ta na. As. Anu, anu. Chu chu ka ti sei khel u sim. Ole, ole, ole.